Nah, jatuh, nah, jatuh. Gimana? Gimana? Tiga. Waduh. Kita kena.